Iyo, dari Nyi Putra Baskop, siriang kandak nan samo. Siriang riak jo galombang, duo kandak nan samo samalam kini dari Bang Nau sarato Putra Baskop. Iyo nan baju putiah kateh di lagu nan iko. Bak kok rintang main HP sajo, Diak. Alun lari lah malantik ka siko lai. Baa satu sadiak nan sabananyo, nak jan talonsong pulo kami mangaduah, baitu bana pasan samalam kini. Lamak yo, tu kami ka live tu di ma kami latak. Darinyo Dayah Sakaliang, saketek pasan kabake etek kadai, kalau cito agak ginyo mandanga pantun etek kadai samalam nangko duduak tamanuang tagak taheran kami, mangaku etek kadai lampek tigo, lai ndak lampek tigo dilapiak ko sajo, malakik singgalang ka jalu-jalu, tibo di rumah lah mananti pulo labiang panjang. Bitu bana pasan samalam nangko. Kateh nan baju putiah, ulang baliak etek kadai manikam sasudah itu. Balikan tapi yang tanamu ado. Indak elok ajo itu bana, baok batompang badan diri, badan lalok sudah takana, lapiak tabantang batangisi, lapiak tabantang beda, ai batangisi. Sadang lalok lah udah takana, lapiak tabantang ditangisi, lapiak tabantang nan kanduang, ai ditangisi. Oh, silakan, Sari. Dari Dayah Sakaliang, mandanga pantun adiak samalam nangko, duduak tamanuang tagak taheran Dayah Sakaliang, lapiak tabantang ma nan adiak tangisi. Tolong jalekan bana malalui pantun, nak siang bak ari tarang bak bulan. Jan rusuah jan bimbang diak, kalau jo dayas adiak, ndak ado lapiak doh, jo spring bed adiak bobok. Ah, bitu bana pasan samalam kini. Oh, sabanta. Dari Nyo Damaliki, Paguno Kito di Padang, siriang jalan jo Mak Patih dari Jauah Tambangan. Papanjang lagu nan iko manumpang pulo di Jeja, ucapan bagoro samalam suntuak, salam-salam kabake nan basamo. Malalui saluang jo dendang, kito jalin hubungan silaturahmi antaro kito sasamo urang Pagurau. Tikam dek nan baju merah di sabalah tukang oyak, bitu bana kandak samalam nangko. Iyo, sabalun ditikam dek nan baju merah kandak dari Nyo Damaliki dapatiah samalam nangko, kateh lah nan baju putiah sana bulai, cuman saketek tanyo dari Dayah Sakaliang kabake adiak, lai indak ka mauni sangkak bahamo pulo Dayas diak, kalau barulang pulo Dayas ka Solok ka Simpang Arumbio. Bitu bana pasan samalam nangko. Oh, sabanta, Sari. Ambulan berbunyi. Jangan tiba-tiba jorong sih. Dari nyo Bang Dedi Padang Magek, yo kateh lah etek kadai siriang kandak dari nyo Bang Yedi sabanta ko, baitu pulo Damaliki dari Padang, Mak Patih dari Jauah Tambangan siriang jalan, iyo bakandak etek kadai juo kateh di lagu nan iko. Cuman saketek tanyo kabake etek kadai dari Bang Dedi Padang Magek, nan apak jorong Tambangan, dima baiciekan diak, lai babaoknyo ka siko, dek indak tampak, dek indak kadangaran suaronyo malam kini. Ini Pak Seramba kami ngirim live tadi. Iya, dari Dayah Sakaliang, Sabalun ditikam dek Tek Kadai di sabalah tukang mayak, alun pueh dayas mandanga kukuak nan baju putiah, kateh sanabulai diak, iyo lai indak baladiang panjang, indak ka mauni sangkak bamoh, dayas kalau disampaikan niaik kabake Sari. Tolong Sari, sasudah ditikam dek Tek Kadai. Mantap, taruih. Iyo. Darinyo dapati jauah tambangan nan maliki dari Padang sadang jalan samalam nangko. Kalau ciko agak ginyo sabalun ditikam dek Tek Kadai nan di sabalah tukang mayak, kateh jolah Sari nan pakai baju putiah samalam nangko, dek kami lain pulo nan marusuah, lain pulo nan mandayo samalam kini dayas. Mancaliak Sari baantiang-antiang panjang, di sinan sayang dapati sarato nan maliki tasangkuik inyo. Kateh Sari sanabulai. Iyo, balain pulo pasan dayas samalam kini. Tikam dek Tek Kadai, cuma saketek pasan, ka nan basamo, agak ragu kito mamandang Tek Kadai, baa kok lah lacok mamintak asamnyo tangah malam. Makonyo sasak angok balendang, iyo mungkin sadang lunak badannyo malam kini. Iyo, Mama si Kamba. Sasudah Tek Kadai tikam dek Mama si Kamba, pasan dari dayas sakalian jo rombongan. Tak khusus kan Tek Kadai Bang Yeldi mangijok juo dari balakang ni. Jadi ngijok juo Bang Yeldi. Iyo, tingga pulo dek Mama si Kamba, kandak dari dayas samalam kini, sabalun kito puta lengkok panyang-panyang. Dari Bang Yeldi, papanjang lagu niko, cuman Bang Dedi maantakan ka muko. Bapasan kabake Tek Kadai, jan tadorong bana bapantun, jan tadorong bana bakato sayang, jan diulua-uluan kaki ka Bang Yeldi tu, Tek Kadai. Bang Yeldi tu panyimpai di laluannyo beko, baitu bana pasan samalam nangko. Dayas batanyo pulo kabake Mama si Kamba samalam kini, baa kok lacok makan asam-asam tangah malam, Diak? Baa kini raso badan, pasan darinyo dayas sakalian. Sasudah itu tikam pulo dek Tek Kadai baliak, yo. Kok itu ditanyo kini, caliak Bang Yeldi lah galak pulo. Iyo sadang lunak oi badan kini, mako malam asam dimintaknyo, kode apaknyo siapa. Dari Pak Jorong Lamo, iyo papanjang lagu niko sabalun diputa lengkok baliang-baliang, tapi tikam dek Tek Kadai dulu, sasudah itu naiak pulo bini urang nan di sabalah tukang saluang, dek lah lamo ndak mandanga kukuak, dek lah lamo pulo kito indak basuo. Pasan dari Pak Jorong Lamo. Bapasan Bang Dedi kabake nyo Tek Kadai samalam nangko, kalau cuto bagi nyo bunyi pantun, tasintak ati nan pamerang, duduak tamanuang tagak taheran Bang Yeldi. Baa pulo ko indak manjadi diak, kalau dek Bang Yeldi, bapantang pulo kasiah indak manjadi. Uluanlah kaki, nak disimpai dek Bang Yeldi samalam nangko. Kato Tek Kadai sanabulai, tajadi ka pulo dek bini urang, kandak dari Pak Jorong Lamo. Ko Bang Yel. Dakek bana? Yo, tikam pulo dek bini urang, kandak dari Pak Jorong Lamo. Sasudah tu tikam pulo dek Lia, kandaknyo Abang Mastur. Baa ndak basapo-sapo Bang Mastur Lia, lah barubah bana sayang Lia ka Bang Mastur nampaknyo malam kini. Abang Mastur, Kak. Di galo gandang, Kak. Sangka nak, Kak. Galo gandang Batu Sangka, Kak. Iwit. Ini kami. Dari Mak Dubalang kapanjang pulo lagu nan iko, sasudah bini urang tikam dek Lia, kato pulo Mama si Kambang. Dari nyo Bang Yeldi, sapanjang lagu nan iko, cuma saketek pasan ka bakeh Tek Kadai, nyampang kok iyo bajadi niaik kito lansuang kasih jo sayang, tantu Bang Mus maimbau amai sasudah iko ka bakeh Tek Kadai lah yo. Lanjut. Oh, sabanta, Roza. Dari nyo Mak Patiah jauah tambangan, Damaliki dari Padang Siriang Jalan samalam nangko, iyo kato jo lah bini urang ko agak sanabulai. Cuma saketek pasan ka bakeh Pak Jorong, lah didanga-danga samalam kini, iyo rancak pulo kukuak bini urang ko yo Pak Jorong Lamo. Tadayo ati mandanga kukuak tagah dek ayam di kandang urang, nyampang kok ranggang buah dari tampuak, karuang lah siap kami asiangkan. Pasan ka bakeh Rosa samalam kini, bini urang ka iko juo. Cuma saketek tanyo dari Dayah Sakaliang ka bakeh Rosa, baa kok caitu bana bunyi pantun diak, sia bana nan malengahkan Rosa rang Silayo. Kalau Dayah cadiak lah, tapek bana pandangan ka Rosa samalam kini. Tapi bini urang sanabulai. Kandak dari Bang Mastur samalam kini. Baa kok ndak basapo-sapo Bang Mastur lai Lia, lah barubah bana sayang Lia ka bakeh Abang Mastur. Bang Maskur. Oh, kiri. Kalau cito agak jero, Lia, kok iyo lo dak barubah sayang Lia kabake nyo Bang Mastur, imbau-imbau lah Bang Mastur tu Lia, buliah nyo nak duduak di muko samo jo kami samalam kini, pasan dari nyo Mak Pakiah. Dari Bang Dedi Galo Gandang, ucapan bagoro samalam suntuak, salam-salam pulo kabake nan basamo, papanjang lagu nan iko manumpang di Jaija. Sungguahpun kito badahulu bakudianan, namun hakikaiknyo samo sajo, samo-samo bagoro samalam suntuak manjalin hubungan silaturahmi. Lanjut, lagu dipapanjang. Om sabanta. Sasudah Lia tikam pulo dek etek kadai, tolong, katiko etek kadai badendang tu, sangkuik-sangkuikkan Abang Yeldi sayang. Itu bana pasan samalam kini. Oh. Iyo, dari nyo Mak Pakiah bapasan kabake Mak Tabanso, tapokok murah, pensi balumuik, Mak, paruik kanyang, talingo pasai pulo. Itu bana pasan samalam kini. Bapahamlah Mamak tantang itu. Lanjut. Ini naiak pulo etek kadai. Tolong sampaikan pulo Bang Yeldi sayang, sabalum kito puta lengkok baliang-baliang, nak jadi lagu bana kadak nan lain samalam kini. Iyolah, lah panjang pulo ka lagu nan iko, Mak. Saketek kito bari bacaca, ka banyak kito bari baungkuak. Di lagu nan lain kito bapacu, di lagu nan lain pulo kito bapanjang. Sabab lagu nan kito lah manungkuak di muko, nak nyo tagun bana kandak nan lain samalam kini, kito agiah kandak saketek surang. Kok indak bana saruang bak durian, sanapu pasti kami lenongkan juo. Kito aliah pandangaran, kito puta lengkok baliang-baliang, kito angkek kartu barikuik darinyo Papa Si Kamba. Bakandak lagu Tarapuang-rapuang Indak Anyuik, iyo Mama Si Kamba kateh partamo di lagu nan iko. Tatompang salam darinyo Pak Si Kamba kabake nan basamo, nan lai datang samalam kini, malangkahkan kaki, maayunkan tangan, di bagurau salam suntuak di lapau kandang manjalin hubungan silaturahmi antaro kito sasamo urang pagurau. Khusus untuak dunsanak kito nan lai hadir dari Padang samalam nangko, manyilau lapiak galo gandang samalam kini. Tarapuang-rapuang indak anyuik kito lenongkan. Lagu Saiba tu ah. Ndak ah. Tarapuang-rapuang indak anyuik. Iyo. Lagu Saiba. Iko lagunyo, lagu lah lamo iko ngah. Iko lagu. Ayang. Oh, dari Mak Adang, di sia Mak Adang? Jalan surang. Iyo, ucapan bagurau samalam suntuak, salam-salam pulo kabake nan basamo, indak basibak jo basisia, indak bainggo jo babateh. Sungguahpun kito badahulu bakunianan, namun hakikaiknyo samo sajo, samo-samo bagurau samalam suntuak manjalin hubungan silaturahmi antaro kito sasamo urang pagurau. Rami anak dendang, Mak Dang. Ndak muek di ateh, di bawah dulu duo cadangan malam kini ko. Iyo, ko KO nan di ateh ko, Mak Dang. Nan di bawah ado serak. Pasai Mak Dang samalam kini. Tarapuang-rapuang indak anyuik. Tarandam. Jadi mah jadi sangka Bayu. Hei! Takajuik dah Maliki ko. Di pangaji. Tabaliak mato dah Maliki. Hai, hai! Goyang dulu. Cangkai lawan. Mari lawan. Oi kawan. Tarapang-rapang indaknyo anyuik, tarandam-randam indaknyo basah. Tarandam-randam indaknyo basah. Oi, bajanji sahinggo buluih, adi batin nyato kini lah bagarah. Adi batin nyato udah bagarah. Oh, dari Mak Adam, papanjang lagu nan iko manumpang di Jeja, di kandaknyo Papa si Kamba samalam kini. Cuman saketek pasan kabake anak dendang, dek lagu iko lai bagoyang. Tolong garik-garikan lah badan anak dendang. Basumangaik anak dendang samalam kini, nan kami urang Pagurau sumangaik pulo, eh. Oh. Dari daya sakali, ya. Bapasan kabake Mama si Kamba. Iyo, dima tarapuang-rapuang nan itu, Diak? Tolong janikan bana malalui pantun nak siang bari tarang bak bulan. Nyampang ko ndak bisa Diak baranang surang, baduo jo Dayas, bitu bana pasan samalam nangko. Kate Mama si Kamba sanang gulai. Di galobang gantang bana tarapuangnyo. Hai, hai. Oi, anyuiknyo sampai ka Saruaso. Anyuiknyo taruih ka aia Batang Selo. Oh, biaso tarik pantun Mama si Kamba. Iyo. Kalau citu agak-agaknyo, jan ragu, jan bimbang, Mama si Kamba. Kalau iyo tarapuang-rapuang di galo gandang, mintak pirek kabakenyo, rat batuka raso, buliah nak tingga pulo Mama si Kamba di galo gandang sarupo Irat Saruaso, eh. Kate Mama si Kamba sanang gulai. Disangko kanduang baiyo anak kuat, kadek denai konde iyo pulo. Konde rasiko indak ka baruah, mungkin ka mangikuti jajak batuka raso. Adek madah kami ki cubo dangakan. Adek mapatiak lai tibo. Cadiak parangai datang samalam tu. Ah, dah ni bang, ah. Iyo, jan sarupo itu bana bapantun Wati. Tolong suang bana Wati bakato kabake Bang Nob. Kalau Bang Nob jan diago-ago. Kalau Bang Nob ko diago bapantang indak ka mambali. Habis tu bana pasan samalam kini. Kate Mama si Kamba sanang gulai. Adek tadi danau maancam Wati. Tolong baok tuak uda samalam ko. Tolong baok ka untuak danau itu beko. Itu bana kato danau tadi. Cuma saketek tanyo dari Bang Nov kabake Mama si Kamba samalam kini. Kalau iyo taniaik tacinto nak tingga di Galo Gadang, lai namuah baraja mambuek balango, mambuek kuali, Diak. Itu bana tanyo dari Bang Nov samalam kini. Apo sarak denai panuhi, asalah ka Galo Gadang ambo bamintuo. Mambuek pariuak pasti den baraja juo. Onde laba-laba dadeni jo danau kini. Onde indak talago bausaho. Indak talago dadeni. Oh, kini. Dari Mak Adam, papanjang lagu nan iko manompang pulo di Jinja, tikam pulo di etek kadai nan baju merah di sabalah tukang oyak, baa pulo kukuak jadi lagu nan iko. Dari Mak Bukik. Sasudah etek kadai kandak dari Mak Dang, tikam pulo dek Lia, darinyo Abang Mastur. Cuma saketek pasan dari Bang Mastur kabake Lia, lah dicaliak dek pandang-pandang dari jauah, lah agak basah bibia Lia nampaknyo malam kini. Iyo kulek-kulek pulo Bang Mastur mamandangnyo. Lanjut. Nan bakandak alah dibari. Oh, salah. Dari Payan PPL, lah patuik jarami lapuak, lah lamo bana tarandam, lah patuik mato mangatuak, ari lah laruik tangah malam. Sidang di lagu nan iko dulu satapak, kudian rekan-rekan agak satumik, namun hakikaiknyo samo sajo. Tarimo kasih Pak Yan PPL, kami lapeh jadi suci muko nan janiah. Salamaik kaduo ka tujuan, sanang-sanang kami batinggakan. Lanjut lagu dipapanjang. Kok bakandak alah dibari, Mak Adang bana. Laki jamnyo merah. Danga dek kanduang yo samalam ko. Alasan. Jikok bajadi denai jo Bang Yedi, tarai tabilang malah itu. Tarai tabilang itu agaknyo. Darinyo Bang Mastur, katilah Lia, agak sanabu, baa kok dek basah bibia diak, sasudah itu tikam pulo dek Mama si Kamba. Cuma saketek tanyo darinyo Bang Mastur, dek kito sarik batamu diak jarang basuo, bara nomor HP. Andai di itu tanyo dari Abang Mastur samalam kini, rembang mato Bang Mastur, sudah Lia Mama si Kamba iyo pulo. Mungkin sabanta lai tukang oyak pulo disosornyo tu, Bang. Iyo, iyo, iyo. Nanti Lia dulu, tikam dek Mama si Kamba sudah itu. Lanjut. Maskur, ya. Maskur. Oh, baitu. Sangko kok Bang Mastur baitu, ya. Lanjut. Dek Bang Mastur dangakan malah, dek damiki mak patiah lai tibo, lai bagurau apadang samalam ko. Ai di ma bibia indak ka basah, dek banyak minum Bang Mastur sabanta ko. Lah lambok-lambok Bang Mastur kasadonyo. Iyo, tikam pulo dek Mama si Kamba, kandak dari Bang Mastur. Oh, sabanta. Sabalum ditikam dek Mama si Kamba dari Mak Adam. Suruah kaset anak baliak, ulang dari mulo, elo dari pangka. Mangkonyo apak tibo di siko nak. Dek saruan anak samalam kini. Pasan dari apak, yo. Jadi, kapulo dek Mama Sikamba, kandak dari Bang Maskur. Tolong Mama Sikamba, kalau buliah pintak jo pinto samalam kini, mintak nomor HP, nomor rekening, dan nomor sarawa, atau nomor sapatu, jan lupo pulo. Pasan dari Bang Maskur. Iyolah. Oh. Baa, sayang. Ndak ka nak mancium rambuik tukang oyak bagai. Harum, ah. Sadang dah agak ka muko. Nah, sabananyo mah. Ah, tu ah. Sabalun diputa lengkok baliang-baliang, katin nan baju putiah nan bantiang panjang samalam kini, sabab bala duit tu, bapasan pulo daan di siko, lai sadang ampek tigo diak. Aduh, lai. Iyo, kalau itu agak gini samalam kini, kato lai ka etek kadai ko, baa sayang Bang Yodi tadi, lai ka basampaian indak, itu bana pasan samalam nangko. Pasan angin lalu. Pasan angin lalu. Laku galik tukang oyak samalam.